Keskkonnaagentuuri andmetel tekkis Eestis aastal 2015 veidi alla 227 000 tonni pakendijäätmeid. See teeb elaniku kohta keskmiselt 172 kilogrammi pakendijäätmeid aastas, mis on suurem kui Euroopa Liidu keskmine ehk 160 kilogrammi. Pakendi ringlusviis Tallinna erinevatesse poodidesse pakendi teekonda tutvustavad plakatid eesmärgiga tõsta inimeste teadlikkust. Sealjuures uurisime poekülastajatelt, kas nad sorteerivad oma prügi ja kas nad teavad, milliseid uusi tooteid on võimalik pakendijäätmetest valmistada. Kas te sorteerite kodus oma pakendijäätmeid? Sorteerin. Jah, natukene. Kuigivõrd. Viite eraldi konteinerisse? Jah, iga päev. Jah, püüan. Vahel olen vahakas. Ma sorteerin klaasi, paberit ja siis on, kuna meil on väike kortermaja, siis meil on prügikast õues. Klaasi, pakendid ära, need mineraalid ära. Ja miks te seda teete? Et keskkond oleks puhta. On välja kujunenud niimoodi juba üle 10 aasta kindlasti. Ja, Mihkel sorteerib meil ka. Mihkel paneb ka vana paberit ära. See kuidagi sest tuleb. Tundub õige. Pakend on teistsugune kui kogu ülejäänud prügi. Ma tegelikult ise ei tea, vanemate poolt on see pakendi sorteeri. See pakend prügikast on maja ees olemas, et miks mitte seda siis kasutada. Kuidas miks? See on ju ilmselge miks. Prügikassid on ju erinevate nendega, kuhu mida panna ja siis tuleb sorteerida lihtsalt. Sellepärast, et ma tean seda ka, et mitte pakendikeskuses, aga prügisorteerimiskeskustes tegelikult töötavad inimesed, kes, kui mina seda ei tee, siis teevad nemad seda. Et see on nagu üks asi, mida ma saan teha nagu nende heaks, et neil oleks mugavam. Teiseks, ma elan mitte linnakeskkonnas, mis tõttu on mul väga lihtne näiteks kas või toidujäätmed eraldi sorteerida ja pudelite, muude plakendite eraldi sorteerimine, minu arvates see on elementaarne, et seda peaks tegema tegelikult kõik. Ja kas te teate, mida on võimalik valmistada pakendijäätmetest? Ma olen kuulnud, aga kui ma peaksin praegu ette lugema, siis mul jälle ei tuleks väga palju meelde. Ma arvan, et kilekotte. Pudelid, ma arvan, et teevad midagi veel. Ega väga ei teagi tegelikult. Uusi pakendeid. Mingisuguseid aedu tehakse, aiapaneele ma tean. Teesärke. Autorehve olen vist kuulnud rohkem jälle. Kilest tehakse fliise näiteks. Paide või Türi kandis on mingi tehas, kes toodab teede äärde neid helipiirdeid. Taaskasutatavast materjalid. Konkreetselt tahtsin öelda, plastmassi kindlasti annab igat moodi ära kasutada, mingi helbeid toota. Konkreetseid tooteid ma küll ei oska nimetada praegu. Sorteerige oma prügi, sest see on keskkonnale kasulik. Hoiab ära prügistamise, hoides teie endi elukeskkonna visuaalselt puhtana. See on majanduslikult kasulikum, kuna vähenevad segaolme käitlemisega seotud kulud ja pakendijäätmetest on võimalik valmistada uusi tooteid, sealhulgas mööblit, jalanõusid, ehitusmaterjale, lillepotte ja palju muud. Kuhu pakendijäätmed viia? Seda vaata kuhuviia.ee.